ʻO ka hula, he ala ia o ka haʻi moʻolelo, a ʻokoʻa ke ʻano e wehewehe ʻia ai ia moʻolelo e kēlā me kēia kumu hula. Iā Kumu Hula Kaleo Trinidad a me kona hālau ʻo Ka Leo O Laka i kahi kino o ka lā, ʻo ka hula he pōʻaiapili ia e hoʻoholomua ana i ka ʻike a moʻomeheu Hawaiʻi ma loko nō o kona loli mau. ʻOiai, he kumu hula a hālau ʻōpio wale nō kēia, nui ka ʻike e koe mai nei. A mākaukau nō ʻo Kumu Kaleo i ka ʻauamo i ke kuleana nui ʻo ka hoʻomau i kēia hana kuʻuna no kēia hanauna a no nā hanauna e hiki mai ana. The origins of, of this halau, Ka Leo Laka I Kahi Kino o ka Lā, is, I would say, really here, Kapālama. A lot of the things that I, I learned growing up um, in the hula world had to do with the Kamehameha Ohana. My major teachers, Randy Kamuela Fong, Wayne Chang, the, the kumu that uniki'd me, Holoua Stender. I was really raised and, and learned, you know, the art of hula and creating, you know, hula and, and doing the art of hula through productions and, um, and performances through the school's traditions. ʻOiai, ua puka ʻo Kumu Kaleo mai ke kula ʻo Kamehameha ma Kapālama, a he kumu kula ʻo ia ma laila i kēia manawa. He pilina ikaika kona i kēia wahi, a nui kona mahalo a ʻiʻini e kaʻana like me ka nui poʻe i ka pōmaikaʻi ʻana i ʻike kino ai. I spoke to my kumu and I asked him if he would um, bless our halau and, and give us our name. And there were two names that he came up with. The name that I selected of the two was Kaleo o Laka I Kahi Kino o ka Lā, the voice of Laka at the rising of the sun. For me, it meant that there was a lot of promise there, uh, meaning that when I took on that name, I would be one of the voices of Laka, my hula, my chanting, for this new generation and this new age as a young kumu, that I would have the chance to become a voice for Laka, the goddess of hula. I think of our halau name as almost a kinolau, that we're placing this name over ourselves and it's something that we carry with us. Pāpū iho nō nā haumāna ma waho aʻe o kāna hālau ma Kamehameha i ka leo o Kumu Kaleo. Yeah, I'm the kumu here and my halau is based here, but I try and keep it separate from the school. You know, I don't want to own every, every student that, that comes through um, our doors at Kamehameha. And so um, I think I have a chance to give a little bit and then send them out to their own communities. ʻOiai, hōʻea nā haumāna i ko Kumu Kaleo hālau me ka māhuʻe e aʻo wale nō i ka hula, ʻike koke lākou i ka manamana akula o ka ʻike hula i nā māhele ʻē aʻe o ko kākou moʻomeheu Hawaiʻi. For me personally, hula has become that connection to a realization of why we're here and what we do. I think I'm part of a community and um, all of our voices together ensure that Hawaiian culture stays vibrant. He inoa no Keohokalani. Eia nō ʻo Kamakapili no ʻŌiwi TV. Aloha.